kumsang kha zakwa somruk panga khan Sahara thaler chungzona spacecraft pakhat athokwala chuda chuan astronaut pani James McDavid le Edward White chu makti takin leilam thlirin anchuk en ani Sahara thaler laili taka chuan thil maktak oi har sajat mayan muta a chu thaler vut le triau vut kara mishing mit lian tak ang maya lang hi ani maktak main alaya chuan mit mu na ang main abial kwal bok he mit mu chua hi adung lama chuan kilometer zan hi somruk panga se ania awang lama kilometer somsaria zaw ani azaw zong pumpui hi square kilometer singkha sangri zanga chuang zet ania aumzia chu Mumbai ang khopui somthum emo Karachi ang khopui panga emo hi he hmuna hian anleng vek ti na ani chu alaya mit mu na bial tak mai phei hi chu a diameter te kwalin kilometer somli zeta lian ani he thil makle she thiam har sa tak mai hi vana tang chawin a mu fia theya Eye of Sahara emo Richard structure ti yin a ming an phua ta ani engemo thil lian tham tak asteroid leya hian aron tlak wanga hetianga lo umta nga hian midam takin angaya mase ani nataka chuan chutiang asteroid ron tla fin fiana chu scientist hian voin thleng hian an la mumi lo ani chu tak mai chu scientist ta na hria thiam harle in hian la thlen tu po tun thleng hian alani reng ani thaler zau takara he thil makle bial tak mai hi engtin nge alo thei ti hi hriatani lova mase manlai thon thu khopui bota Atlantis khopui an soi thin nen khan he Eye of Sahara hi ainang hle ani Atlantis khopui chanchin le a mel mang an soi dan tam taka chuan he khopui hi changkang tak advanced civilization ania an khopui kha a pian mang chu ring shape abiala siam niin chu leido le tui manga inthun zom vek ani chen tuipui tui kha chu Eye of Sahara pian mang nen hian an lo soi chen Atlantis khopui nen khan ainang tak zet ani aum na mun chungchanga po kumsang hi zangaliam ta khan Greek mythium Herodotus a Khovela map siama khan Africa thanglam Atlantis khopui hi alo chuang to a chu map chu voina Khovel map nen hian khai khin taila Atlantis omna mun chu tuna Richard structure omna nen hian ainang chia ani chu mepa chau nilovin kumsang ni liam ta Roman geography thiam Pomponius Mela map siama po Atlantia khopui ming hi achuang bok ani map hi marlam chak hoitura han herem chuan Sahara marlam thlang biala Atlantis khopui chu alo ngeya heipo hi tuna Eye of Sahara omna nen hian ainang chi ani Richard structure hi le tanga en chuan abial hi alen em awangin alaya po hian ding maila alaya tak kan ding ani ti po kanin shekher lowang archaeologist ta chuan kumsing khat sang ni liam ta khan helai hmuna hian mishing an cheng thin ti finfi anaero an la mulova mase Khovel mun danga Richard structure ang reng hi mu tur aum lo awangin scientist mithiam te tan chuan thuruk alani reng ani Richard structure baka hian Sahara thaler hian thuruk tam tak ala thupa Africa Sahara thaler kan ti hian kan ril ruwa nisa tak le chiawu tam tak bak nimasela Sahara thaler hi chunglama tanga aro hle lai hian Khovel chanchina khan munshing nuam tak aloni ve to thin ani azaw zong hi square kilometer noi somkwa z ania aumje chu US America rampum emo Europe rampum angzeta lian ani Sahara thaler hi alen ema wangin ramsom pakhat zetin anin trauma ala zaw tul bok ani kumza arala piangin za som parsan zelin azaw bel zel ni yin mithiam de chuan an soibok engwanga hetianga
chiều vụt tấm tắc khi lâu nghe ni ang le he thale ra mun moi ber pakhat chu Egypt rama White Desert hi ania chun lai phei chuan Arctic vura khu ang mai hian avar vek thin chiều vụt var tak le alaya lungvar limestone pian mang moi tak tak te hi tuemo siam chop ang mai anne mase kumak ta doi tam tak liam ta khan he mun hi tuipui chuat alo ni to thin ani kumak ta doi zan hi somnga liam ta dinosaur te unlai khan tuna Sahara umna hmuna hian tuipui lian tak that is ocean aum thin kumak ta doi tam tak chung tuipui tui nornat na wangin anoi lama hian limestone chinai lung kan ti chu cha takin alo vum ta a hunaliama thiarkar continental alo uma tuipui alo kiam ta ka chuan thli aron thlen tran ta ni thli chuan limestone chu aron len triau zela zoi zoin White Desert ta alo chang ta ni thaler var zau ni lovin Sahara chiao vut zong zong lo dan chu hetiang hiani limestone omna chiao vut tur auma sandstone omna chiao vut eng serthum rong alo ta ni thilmak tak chu Sahara hi hetiang hian a reng lo ti hi ani scientist ta chuan chiao vut ngoi lama hian thing le nim che sang sang fossil an mu chuaka chung thing te chu tuna Sahara kholuma hian an chang thei mi lo ani zia chu man lai khan Sahara hi tun ai hian a hring nuam hle thin ti na ani kan khovel chu a vor top na tur ice age vurhun lai lam apan meka thileng kim aron met khong chanta ani khomule tuipui inkar hlat zong a hria tolova vur tlang lian tak tak te alo chanta a thilhui zirmi geologist a soidan chuan hi khovel chanchina ice age lo thleng voinga na ani he khovel hi kumak ta duai tam tak ral piangin ice age a hian alu zia thina hi khovel in her kwaldan in thak dang lamwanga ni tlang puya khovel hi ni tanga a hlat deuh hlek hian a thleng thin ani he ice age nung pera hian khovela laili ber Africa ram te po tiamin vura an changvek lo na ma se an vot thunga chu African humid period ti yin an soi chin khovel mundang zong zong vur cha dakina khulain Sahara ero mun sing nuam tak le nung cha te tu len na mun ani thung heta mel sang tam taka zaw ram hi nim sing mun ania muntina nim sing a towul chuk mai ne ruwa sur tam awangin lui pui le dilian tak tak awma chung dil te chu tuna hian la ta se khovela dilian berber te an ni hialang ram hnoi singa thin nung cha chi sang sang te po henglai hmuna hian an cheng thin ani chuti rual chuan man lai mishing ancient human tam tak te po elai hmuna hian an pem khoma achan chu khovel mundang ain Sahara sing dup mai khan nun na tam tak cheng thei turin adol thei wang zok ani heta hian lo an nei theya ran an vul thei boka khochin po tunlai Europe ang main chen na tlak ani thin kummak ta duai ni le chan ve z ice age akal nuwa kumsing khat sang khat liam ta khan adang lam chho tan ta a khovel siglesa average temperature chu -60 degrees Celsius z ni thin kha zoi zoin asang chho le a vur cha tak tak te chu atui chanta ni kumsang tam tak chung chu Sahara din mun hi ala thaviu na a mase kumsang ruk liam ta BC sangli khan khovel pian mang aron in thlak le datlat maya Sahara singdup mai kha ala bo chanta ni chumi nuwa chuan ama ang bokin nim sing mun kha alo re chana anhoilam chiao vut om te kha thinen inform kwalin aron tar chanta ni kumak ta doi tam tak liam ta Africa ram mun sing dup mai ni thin mel mang chu tunlai khovela lui pui thui ber Nile River a hian alamu thei ani he lui pui kilometer sang ruk zaruk somkwa panga zeta thui hi South Africa lama Uganda tanga lo chuakin
Sahara thaler laili takpal tangin Egypt ram nai Mediterranean Sea azuk luang lu ta ne North Africa kha thalera alo chanta ka chuan man lai mi hring lo cheng to te kha nai lui kam lama hian an chuak khom ta ane elui pui hi an tan chuan nun nan nar ani tlat awangin man lai Egypt mi te khan elui pui hi pathian ang hialin an be thin ane an tan chuan lui pui thiang hlim alo chu ana po tu man an hriat lo kha ani miawa tun lai hun thleng po hian nai lui lo chu na tak zong hian voi tam tak zirchian na le expedition te pon lo nei to thin ane nai lui hi alwan chung hian ramsom pakhat zet apal tanga Amazon lui ain metar zani chawin atoi zok ane Africa thaler hi ice age lai puin avot vek ngai dawa alum hle ani lo pon chena thak tokin aum thin ane chu wang chuan mihring civilization lui berber te finfiana po Africa hian mu ani tam bera mihring te bul in chan na ni ti puin soi taila kan soi sual thui lutuk lo mai the ane November kumsang hazagwa somsari pali khan Ethiopia Rama Hadar Muna mihring ru ro upato tak mai mu chu ania eru ro hi za somli zatin alapui ting lo ane makdak mai heru ro hi kumakta duai thum le chan be zeta upa ani toa sakho tam tak po mihring te in chan na mun chu tunlai Africa ram hi ani thu tarlan ani thina science thiam na achang po hian mihring nam hi Africa hian anlo piang chuak masaber ani ti achiang hle ane Sahara thaler chunga hian Enedi Plateau anti muna oma chuta chuan Huan Thuruk Sacred Garden aumbok helai mun hi thaler kholum tak noya jinvei wak thin te tan chuan paradise ang hialin an soi thin kumsang tam tak chung chu he mun hi Sahara thaler paltlang tu te cholna mun aloni to thin ani eta hian aran an vul te baka sangong sei te tan tui an in chin na mun ania mihring de chol ha dam na tur puk vot nuam tak po om tel bok heng puk chunga hian man lai mihring thu ziak le thalak te ala renga Sahara ram hring dup ani laya thil thleng te kha an la chuang reng ani puk chung mun sang sanga lung chunga thil in ker mu tura oma chuta chuan bong thalak mu tura tam ber ani bong hi chu nim hring tamna hmuna chau anom thina nima sela tuna chuan sangong sei chau lo chu helai hmuna hian ramhla taka changa dam kha chuak thaian om to lo ani kumsang hazko somli thleng kha chuan African lions te po an la thina ma se tuna chuan an om to lo ani he Sacred Garden a hian ole chu tlem tuikama an la cheng ve a ma se zona chu ole te hi mun hlataka ankal theisi rova engtin nge Sahara thaler laili taka hian an lo ve thei ti hi ania mithiam te ngai dan chuan heng ole te hi khoi mundanga changa local po nilovin kumsang tam tak liam ta chang to khan em huna hian an lo cheng to thin ani tuna chuan ole tlemte chau ani towa an ral lek lek to ani eitur an hiang har to lova tui chunga utrok le sangha temazong te chau chu chotan an ring to ane manlai Egypt lal ancient Egyptian king tudan khamuna chi chunga lungmoi dangdai le hria thiam har tak thuruk po kan bi chiang tel don ane Sahara thaler chunga hian thuruk alo in thup ranga he lung hian kumtam tak chung chu zirna neitu researcher te rilru alo ti boi to ane helung hi khovel mundang reng renga mu tur om lova dar thalang lung natural glassstone ania engmo chen khachu kan khovel thil ni lovin van sanga changa lo tla emo anti hial thina ni ma se atoba chuan alo chuan chu Sahara laili taka bok mu chu ani le ta ane Libya ram chunga Sahara thalera hian hetiang lung hi tiaw vut kara an munua lani mithiam te ngai dan chuan kumakta doi somthum liam ta khan van lung asteroid lo ta khan eta hian
sandstone lung te chu aron ti tui ni an ringa chuti hun lai chu helai mun hi luipuya tui tam tak alon sat hun lai khani ya lung tui ri la changta chu tui vot ne na anin nok chi khan rang takin alo khala dar thalang lung glassstone a hian alo changta ni sahara chieu vut tamlu tukhi en mai chuan tangkai na nei lo in sakna ta na man tlak lo le thil danga ta na man tlak lo ang mai in alanga nima sela e sahara chieu vut nge hi ani kilometer sangli zeta hla Amazon rainforest aram hnoi pik tak ta na nun na thlipui ron thlen tu chu kumtin chieu vut makta duai tam tak chu thin alena tuipui palthangin South America ram thlengin azuk len thleng thin ani e chieu vuta hian phosphorus za 0.08% chau auma nima sela mi thiam te soidan chuan Amazon rainforest sa phosphorus omzat vongnung turin atok thungani Amazon ram hnoya hian ru asur na sat awangin leiti thatu phosphorus te chu luipuya aluang ral le vek thina Sahara changa phosphorus si Amazon a hian luang thalo ta se phosphorus atlemanga thingle nim thar an tro thei to lovang atop nan Sahara thaler chungchanga thilmak tlem ihan en le te ang Sahara hi khovela thaler lian ber anga soi ani tlang pui china nimasela ani na taka chuan khovela thaler lian ber pathum na chau ani ama saber apakhat na chu Antarctica le Arctic thaler te anni amaro chu Sahara hi khovela thaler lum lian ber ero ani thunga Antarctica le Arctic ero thaler vot ber ani thung Sahara zawzong hi square kilometer noi somkua zet ania mase season ain khak apiangin a zawzong hi ain khak verang thin achan chu chieu vut hi adar zawemo ain vum khom na emo ain khak danglam reng wangani Sahara pumpuya hian chieu vut hi za somni panga % biala chau auma mundang zong chu lungmun Rocky Mountains vek anni eta hian chieu vut sang tam tak sand dunes meter za somriat zeta sang te aum thina Sahara mun sang ber chu Mount Gossi ania meter sang thum zali sompanga zeta sang ani he mun hi khovela thaler lumber ania mun chen khata chuan vurte po atave thina khochin po -6 in ataniam ve thin bok ani olikha kha Sahara thalera thil sang sang an mu chuat tele thil dam tak lo thlen to dan te kan tar lan thei te chu ani ye